How's it going, folks? How's it going? You already know the waves, and for sure, you already know the vibes. It is Zachariah White, aka King Big Daddy Drip, back at it like it's nothing with this drip and the sauce, because I am the boss. I am back. We are here. Happy good day to every single one of you ladies and gentlemen out there in the world. All right. I hope you guys are having a terrific and a thankful Thursday, though you guys will likely be seeing this video come Friday. So I wish y'all a happy, fantastic Friday, man. But as y'all can see, we have some judgment in the me, I mother flipping X, man. All right. And if y'all have not checked out the previous videos, please make sure that y'all go do so, because yo, we are definitely, listen, we're doing a whole bunch of stuff, man. Things are definitely picking up within the game. And in the previous episode, again, I'll say Yagami and the whole squad, they just worked together to put more of the pieces of the puzzle together. Which was good to actually see them come together and do that. And right now, it looks like there might be a potential lead or, you know, potential information going on, or potential information to be acquired from this interaction that it looks like we're about to have with Okubo. All right, but all in all, though, of course, man, shoot, hell, we're not gonna be able to do nothing. We're not gonna be able to get one step closer to, you know, catching the mole if we sitting up here talking about it. So let's go ahead and be about it. All right. Thank y'all so much for the love and support per usual, but y'all already know the protocols and y'all definitely know the procedures. Y'all make sure that y'all ride this wave with me one time for the one time, baby. Let's get it, man. Let's go. All right. Bada bing, bada boom, bada bam. Thank you, ma'am. All right. Yeah. Okay. So luckily the taxi is not very far. So let's take off this way and... Oh, there goes. Yeah. I see you. Yeah. All right, fam. Yeah, whatever. Let's get it. Excuse me. So do you. You got more hair. 君の弁護をしてからはもう法廷に立ってないんだ。弁護士をやめた。代わりに探偵を始めた。神室町で便利屋もどきの。俺のせいですか。なあなあ。うん、悪い。今日はこんなこと話しに来たわけじゃないんだ。3年前の創薬センター、あの事件、君は本当に無実だったか。 Oh shit。 え、何言ってんです。ふざけないでください。俺は無実です。そのセンターの事件も、エミの事件も、俺は何もやってないって何度もそう言った。あんただって聞いてたろ。なんで誰も信じてくれないんだよ。エミちゃんの件では検察に証拠が揃ってた。俺なんかの弁護じゃ無罪にできなかった。できるわけありませんよ。あんただって俺を疑ってたからね。He's not lying。気がついてたよ。俺の無罪を訴えるたびにさ。あんた、
何度も吐きそうにしてたじゃない。あの、じゃあ二つの事件、本当にあなたは潔白？Don't piss that dude off, bro. ずっとそう言ってきた。現代法律事務所の星野と言います。八神さんと私たちは創薬センターの事件である仮説を立てたんです。それがもう俺には関係ない。で、うん、真犯人が誰だったか聞きたいでしょう。創薬センターの研究員で小野陽次。覚えてます、うん、え、この人が真犯人？でもなんで？今説明するよ。あの事件は新薬の人体実験による事故。それが俺たちの仮説なんだ。うん。小野は実験台にした患者を想定外に死なせてしまい、その死体を慌てて隠さなきゃならなかった。だから、うん、俺のトラックに死体を隠した。そう、それ自体は小野の急場しのぎでしかなかったんだと思う。もし君が死体のことを通報してれば話は変わってたはずだ。でも現実にはそうはならなかった。うん。俺が死体を山に埋めたから。君が死体を山に埋めたのは実は小野にとっても幸運でしかなかった。うん。おかげで警察が奴を疑うことはなくなってしまった。That's bad. あの時はどうかしてたんです。車の荷台を開けたら急に死体があって。でもそんなの警察が信じてくれるわけないって。俺には前があるし、何言ったって信じてもらえない。そう思ったから。やっぱり本当に君は潔白だったんだな。当たり前でしょ。Ah, shit. Why are you still questioning it, Dicky? Yagami-san. Yagami-sensei. I'm not even killing Emi. Are you not even listening to anything from that side? There's no way to verify it. I want you to be innocent. I did everything I could do 3 years ago.ほんの少し焼け残ってた証拠は何度も調べた。今になって新証拠でも見つかるか。Something new will always pop up. エミを殺した犯人はいつか俺が死ぬのを笑いながら見るわけですね。あの世でエミに合わせる顔ないよ。俺もあんたも。Yeah, nah, I think, yo, I ain't gonna hold you. I think Yagami being a pussy, that's what he being. Being a little bitch. Yagami-san. Hmm? 僕は源田先生のところに戻りますけど、Yagami-san はどうします？どうかな。多分、テンダーに顔出しに行く。今夜は、少し飲みたい気分だからさ。八神さん、大丈夫。いいからもう行きな。All right, pardon me, y'all. I was trying to hurry up and I'm multitasking at the same time. If you guys ever happen to see me pause and not do nothing.Let me see, let me see. Let's head to Tender. Let's head to the bartender. Yeah, you're looking for me. Now let me stop. Bartender. I like the bartender.
いい。綾部の弁護やるんだって。黒岩。黒岩。お祝いを言わないとな。法廷に復帰すんだから。法廷に立つわけじゃない。弁護人の調査に協力するだけだ。新谷弁護士はお前の兄弟子だったんだろう。なのにその犯人を弁護するのか。お前、自分が周りとずれてるって気づいてねえだろ。人殺しを無罪にしたりよ。いい迷惑だ。新谷を殺したのは綾部じゃない。凶器は綾部の銃だった。弾の線条痕が一致してる。ああ、犯人はそうやって綾部をはめたんだよ。あんたには何も見えてないのか。ならそっちの方がよっぽどずれてる。 Ain't it, Inspector?誰だあんた。俺に何かよ。まあな。Wow. I guess he means business, huh, guys? He's got a fucking sword. ただの脅しじゃないってわけか。もう遊びは終わったんだよ。いや、俺。八神さん、星野君来るな。下がってろ。え、そいつなんかちょっとやべえやつか。そうみたいですね。おお、はい、Let's go then. I don't even know homeboy. 死ねえや、八神。おお、Oh, let's go! Let's go, Yagami! He don't even know what the fuck he's in for. I'm a... Come on, Yagami, let's fuck this dude up. Oh, boom! Oh, oh, come on!Let's go. Oh, let's go. Oh, yeah. This is light work like a mud. That was easy. Cakework. Cakework.Yeah, take that one back home. Lick your wounds. 大丈夫ですか、八神さん。ああ、今のやつ、ただの脅しじゃなかったな。え？俺を本気で殺す気だった。羽村の手下ですかね。カイトだ。大久保の面会、うまくいったか。それより今、殺されかけたよ。多分羽村の手下に。何？海藤さんも気をつけろ。今どこだ？事務所の近くだ。杉浦もいる。そこは離れた方がいいな。なら、いいとこがあるぜ。ん？奨励会のアジトだよ。KJアートだ。That part。羽村も手が出せねえだろう。いや、でも俺らちょっと前に塩屋とやり合った気だし、あいつ絶対絶対怒ってるだろう。大丈夫だって。こっちも梶平会長のお墨付きなんだからよ。Yeah, okay, that's true. お前もすぐ来いよ。KJアートで待ち合わせた。大体聞こえてました。よし、じゃあ行こう。All right, KJ Art, let's go. Ooh, okay, okay, okay.
Okay. Oh, excuse me. Ooh, let's go, let's go, let's go. ここ、強霊界のアジトなんですよね。そう。やっぱり緊張しちゃうんですけど。俺もね。Jeez Louise, okay. But either way, we still good. Yagami-san, そちらのお連れさんは？源田法律事務所の星野です。そうですか。もうカイトさんが先いらしてますわ。あいにく塩屋は不在ですが、村瀬がお相手しますさかい。どうぞ奥へ。Oh, thank you, thank you.I take it all the way up on. Oh, okay. Not in this room. I think I came to the wrong room. Not there neither. Okay. Fuck, my bad. Wrong room. Where the hell did they...Not here. Not there. Not there. Okay. Fuck. Not there. WTF at this point. Now it's like a fucking maze trying to find him. And I lost Toshino.I don't even care. I feel like we came here. Fuck. Yeah, we came here already. Oh, okay. Now we found it. Ah, これは Yagami 先生。どうぞ中へ。いやこれまでのご無礼をお許しください。八神さんの言うことは何でも聞くようにと。なんで？梶平会長から。で、肩揉んでくれっつったら本当に揉んでくれてな。村瀬、いいやつだったんだな。俺ら誤解してたよ。調子に乗りすぎだって。今度は塩屋にも肩揉ませてみるか。いやそらさすがにやめといた方がええですな。いえ。ま、どうぞおかけになってください。ああ、you know what? I appreciate him. じゃあ、創薬センターの件、やっぱり大久保は白なんだな。彼の反応を見る限りは。もしかしたら恋人を殺した件でも無実じゃないかって、僕にはそう見えました。ああ？いや、その話はいいんだ。No, shut up! それはそうと、八神先生。あの人は？やっぱり気になる。突っ込んでもええですよね。悪いけどあいつはヤクザが怖いっつってね。そっとしといてやって。そうでっか。ほな、まあ。とにかく、これでますます小野が臭くなったってことでしょ。こうなったら、直で小野に当たるか。That we will. We will have to go and talk to him. あの間の様子じゃアポ取れないと思いますけど、ショーノも木戸も。We'd have to sneak. でショーノを張る。出てきたところを当たればいい。張り込みか。めんどくせえな。いや、カイトーさんは留守番だ。カイトーさんじゃ目立ちすぎるだろ、あんなアカデミックなところ。星野くんはもう源田先生のとこに戻った方がいいしな。はい。でも、オッケー。じゃあセンターには僕が一緒に行くよ。ああ、頼む。All right then, folks. We about to ride out. We won't need to refill up on the health thing. Actually, yeah. Actually, we're gonna pause. What I meant to say when I mentioned a refill up on the health, I meant
like get like some more health packs. I don't like maybe towards the very, very end. That's when we probably need it. Yeah, you damn right I'm hungry. I need that rice. I need that gyoza. You know what, bro? Let's go with that challenge, man. Let me treat my boy. Let me treat my boy Yagami right. Thank you so much. All right, let's go. Now let's go all the way down here. Ooh, okay. All right, let's get it. バカでかいな。なんなのここ。あんまりキョロキョロすんなよ。なるべく目立ちたくない。ショーノが出てくるまでここで待つ。でもさ、ショーノもう家に帰ってたりしない？ちょっと確かめようよ。下手したら僕ら一晩中待ちぼうけだよ。ごもっとも。Okay. ちょっと伺いたいんですけど。はい。アドデック9のショーノさんってもうお帰りですか？いえ、いつも遅くまでいるので多分まだ。お約束ですか？別にそういうんじゃ。こんばんは、ヤガミさん。ん？この間ショーノのところにご案内しました。Hashimoto! Ah, so でしたか。どうも。またショーノに何か？いや、いたよ、ヤガミさん。ショーノだ。失礼。Oh. どこだ？あそこ。階段で話してる。Oh, good eye, Segura. No. これは。なんだ。There he is right there. Is that Kido? 見つけた。もう一人はキドだな。どうする？よし、行こう。いやあ、どうも。八神さんでしたね。カムロ町の探偵さんだ。Damn。あんた。あなたにはもうこのセンターには近づいてほしくないですね。先日弁護士会にも抗議したはずですが、事務次官の方でしたっけ、厚生労働省一ノ瀬です。先日もここにいらしてましたね。随分頻繁に来られてるようで。ええ、アドデックナインの成功は国家戦略の一つです。いやいや、 whatever。 国家法整備などこちらで打ち合わせる内容は多岐にわたりますのでね。守衛に追い出される前にお帰りになっては。やられたね。あのおじさんのせいでショーノは警戒マックスだよ。もうロビーに降りてこないかも。どうする？行こう、ヤガミさん。 You know what? Fuck you, Ichinose or whatever. 橋本さん、先ほどは失礼しました。いえ、
申し訳ないけど、さっきの見てました。ショーの先生に逃げられちゃいましたね。ええ。少し話したいだけなんですけど。でも、本当にお忙しい人ですから。一日中研究研究で、帰宅は3日に1回。なのに、毎朝欠かさず入院棟の患者さんたちを回診してて、本当に頭が下がります。朝の会診っていうのは？ええ、ショーの先生の日課で毎朝入院棟を見回るんです。もう何年も続けているそうで。ああ、確か3年前もそうでした。そういう熱心さがすごい新薬を生むんですよね、きっと。Yeah, yeah, whatever. 私もそろそろ行かないと。どうぞ。失礼します。ショーノの研究室はセキュリティ的に入り込みづらい。ゴールドのカードキーっていうのがいる。ただ付属病院の方はそうでもないはずだ。時間も明日の会診までたっぷりある。じゃあその朝の会診でショーノを待ち伏せるってこと？ああ、それには夜のうちに忍び込んどけばいい。なるほどね。ならどっから侵入する？案内板を見て考えよう。Okay. Oh. This over here. Oh my lord, we gotta fuck around. Yeah, whatever. Oh, I think. 駐車場から病院に忍び込むわけね。ああ、まずは侵入口の下調べからだ。一旦外に出よう。Let's take it outside. All right, security. 何か。八神探偵事務所さん。そうだけど。警備担当のマシコと申します。マシコ。事務次官よりしっかりお見送りするよう言いつかりました。I'm sure you do. ねえ、見てわかんなかった？今帰るとこだったじゃん。恐れ入りますが、やはりお送りさせていただきます。見送りだけにしては頭数が多いな。All right, well then come on. ねえ、どこに連れてっけ？いい加減答えなよ。この辺でいいか。マシコさんだっけ？一ノ瀬は俺らをどうしろって？もう二度とここへ来る気が起きないようにしろっと。 That's cute。 何それ？ここの守衛はそんなの持ってていいのか？ダメに決まってんだろ。趣味だよ趣味。仕事には使え。今は仕事じゃないってことかな。ねえ、ただのお遊びだよ。だからたっぷり楽しませてもらおうか、探偵さんよ。Oh yeah? Well, I got some for you. That's cute.Oh yeah, yeah, Mashiko, you don't even stand a chance, buddy. That's cute. Boom. Yeah, you're done for.Yep. Yeah, y'all are done for. Oh, let's go. Boom. Yeah, I'm about to fuck you up now. Boom, boom, boom. Let's go.Puny guards.
もう手振らなくていいよ。連中のおかげで帰って簡単に潜入できたね。ああ結果的にはな、事務次官のおかげだ。どう、ここは3年前と変わりない？ああ同じだな。 All right, all right.入らないの？中入ったらもうタバコ吸えないだろう。あとは大丈夫だ。ここで夜明けを待つ。ふーん。I'm done. ヤガミさん、ショーノのことはどう攻めるつもり？手持ちの情報を全部ぶつけるだけだ。あとは向こうの出方次第。駆け引きはなし？ああ時間さえあればじっくりやりたいけどな。でも多分綾部の裁判まで翔野と話せるチャンスはこれっきりだ。かもね。だったら駆け引きや出し惜しみしてる場合じゃない。そっかそっか。じゃあさ、僕も翔野のことでちょっと考えたことがあるんだけど。ん？なんだよ急に。3年前の創薬センターの事件、あの時翔野は大久保に濡れ衣を着せたってことだったよね。でも八神さんの弁護で大久保は無罪になった。だったらその後警察は別の真犯人を探さなかったの？もちろん探したとは思う。けどあれからすぐ大久保君が次の事件を起こしたの。That's what makes the next. 多分その後は大して捜査してない。But the next murder could have been planned too. そうだよね。あれで彼の正体は殺人鬼だったと知れた。なら最初の事件で患者をやったのも大久保だったろうってみんながそう思うようになった。でもその状況ってさ、誰かさんにとってはめちゃ好都合な状況だよね。You see, now you're cooking. センターで人体実験をしてた真犯人、翔野にとってだよ。何？つまりさ、寺沢恵美を殺してその罪を大久保に着せる。Now you see, that sound about right. やる動機が、あの翔野にはあったんじゃない？ Yep. じゃあ、そのために翔野は恵美ちゃんを殺したと。Yep. でもそんなことが。Nah, probably not him, but he probably got the mold to do that. いつからこのこと考えてた？八神さんが今の大久保の様子話してくれたでしょ。その時からなんとなく。俺は大久保君がエミちゃんを殺したんじゃないとずっと信じたかった。でも信じきることができなかった。エミちゃんは本当にいい子で。 She really was. だから彼女を殺した人間を、大久保君を絶対に許せないと思った。なのに犯人は大久保君じゃなくて翔野だったのか。僕の話は証拠もないし、無責任に推理しただけでケツまで持てないよ。 But I'll say it's a well put together one. これでますます翔野に会いたくなったんじゃない？ああこんなに朝が待ち遠しいのは生まれて初めてだ。 Oh that part. You damn right.Oh, he got a whole squad of folks.
あなたたち。翔野先生、何か。どうやってここに。あんたにどうしても聞きたいことがあってね。私に言えることなんてありませんよ。Oh, really? 悪いけど今日は任せるから。私はこれで。お時間は取らせませんよ。失礼。あなた方はここにいてください。主演を呼んで。Oh, really? 翔野Nah, fuck this. 今ここで翔野を抑えなきゃ。All right, y'all. Y'all did it to yourselves. Really? We about to fight. Bitch, I'm a fuck every. Oh. Shono, wait. Nigasuka. Soko ka?もしもし、翔野です。30秒？いいから早く来てください。Let's go。Boom! Boom! I think we fucked everybody. Oh, let's go。翔野、待て！待て！I'm done。なめてんじゃねえぞ。Oh yeah, or so you think. 三分。もっと早く来てください。Oh yeah, this time I fuck you up with the dragon's fist. Oh yeah, let's go. Oh yeah, it is up. Boom.Come on.That's cute. Boom. Boom. Hold on to that one, bitch. Let's go. Come on. Come on, Yagami. That's cute. Fuck that. Nah. Boom. Boom.Let's go! Let's go! Let's go! Oh, that damn running. Oh, that fucking running and shit.Shut your ass up. この病室で、あんたと話すことになるなんてね。ここだったろ。枠って患者が入ってた部屋。その患者を、あんたはアドデックナインの実験台にして死なせた。手柄を焦ったか。認知症患者に何したとこでバレやしないと。何を言ってるんです。早くここから出してください。犯罪だよこれは。じゃあ帰るけど本当にいいのか。何が。気にならないのかな。俺らがあんたの秘密をどこまで掴んでいるのか。Talk that shit, Yagami。何です。言っている意味が。モグラを動かしてるのはあんただな。はあ。私が何ですって。モグラの窓口は松金組の羽村だ。あいつらの仕事には満足できたか。言いがかりはよしてください。何を根拠にあなた方は。今のはまずいな、翔野さん。は？あんたは日々新薬の研究に忙しいはずだろ。そんな人がカムロ町の隠語を知ってちゃおかしい。おお。モグラが何かを俺に聞かなきゃ。Oh, fuck! No, it's too late, bitch! よくできました。カムロ町で人の目をえぐる連続殺人鬼。それがモグラだよ。
そのモグラが生まれたきっかけは3年前のあの事件だ。あの日あんたはここで寝てた枠さんにアドデック内容を試した。時間は多分深夜だったはずだ。だから死なせた患者をこっそり部屋の外へ運び出せた。グレロさんが死んだのはあんたにとっても想定外の事故だったんだろう。とはいえあんたは人目につく前に死体を隠さなきゃならなかった。死体はやっぱりランドリーカートに入れて運んだのかもな。あんたはとにかく死体をどこか遠くへやりたかった。その後シーツの回収に来た大久保新平のトラックが朝8時前に到着。あんたは隙を見てその荷台に死体を紛れ込ませた。ただしこれじゃあいずれ死体を見つけた大久保が警察に通報するだけだ。何の解決にもなってない。すぐに誰がトラックに死体を入れたか犯人探しが始まる。それでも他にどうしようもなかったんじゃないか。多分あんたにとっても悪あがきでしかなかったはずだ。ところが死体を発見した大久保新平は過去に傷害の前科があり、自分が警察に疑われることを恐れた、そして枠さんの死体は山に埋められ、後日大久保本人の自供で発見された。大久保君には感謝したろ。あんたが罪を逃れたのは実はほとんど奇跡だよ。そう思わない？さっきから何を言ってるのか。けどそんなあんたに都合の悪い奇跡も起きた。大久保君の無罪判決だ。彼が無実なら真犯人は別にいるってことになる、そのまま放っておけばまたあんたに疑いの目が向くかもしれない。そこであんたは悪魔に魂言ったんだよ。何の話です？とぼけんなよ。おお、と俺が何言おうとしてるかあんたに分かってんだろ。あんたは大久保を陥れるためにある人物を今度は計画的に殺意を持って殺した。ある人物、誰のことですか？おお、the person shown on frameWe killed to frame Okubo. Oh yeah, you know, his girl. His fucking girl. Terasawa Emi. Anta ni totte wa douryou demo natta. Okubo Shinpei no koibito. Yeah. Anta wa karera no apaato ni oshiitte, mazu Terasawa Emi o sashita.資料によればその傷は少なくとも15箇所だ。いや、yep. 大久保君が毎晩睡眠薬に頼っていたことは彼女に聞いてたのかな。あんたの犯行中目を覚ますことはなかった。断酒してた彼が酒臭かったのもあんたの細工だろう。大久保君に酒の静脈注射でもしたか。それでアルコールの血中濃度が上がる。下手すりゃ死ぬとこだから、もしそうなっても別に構わなかったんだ。おお、大久保君が酒を飲んでたであろう状況さえ演出できれば。イエーイ。そうやって大久保の犯行に見せかけるとあんたはアパートに火をつけた。何を根拠にそんな。安心しな、まだ証拠はないよ。でもさっきの推理で間違ってない。あんたの目を見ればわかる。なあ、もしかしたらこんな風に考えてないか。アドデック9が完成すれば多くの人間が救われる。だから自分は正しいことをしてる、正義だってな。人が一番残酷になるのは
自分に正義があると思ってる時だ。でもあんたのそれは本当に正義か？何をしてるんだ君たちは。どうも、ちょうど今帰るとこですよ。アドデック9、まだうまくいってないみたいですね。人体実験はまだこの先も必要なんですか？大丈夫、ショーノさんは何も白状してません。でも全部暴き出してやるよ。その権利があるはずだ。Yeah, bitch. And wasn't expecting that, was you? Aw, damn. Otto, sman, sman. Ashi ga subechimatta yo. Itakatta ka? Itakatta ka tsukita yo! Ore wa yatte masen!何もやってないのに。てめえに泣く資格なんかねえよ。寺沢恵美が泣いた時、何度もあの子を刺したろうが、この鬼畜野郎が。ああ、でん。Man. まだ期待は持たせられない状況だけどさ。はい。君は無実だよ。今まで誰も殺してなんかいない。だから俺は。エミちゃんの敵を撃つよ。君もここから出してやる。約束する。もっと早くこの言葉を君に言うべきだった。なのに俺は3年も本当に長いこと何してたんだ。Ain't it? Acting like a little bitch. I ain't gonna hold you, fam. 俺にもう一度チャンスくれるか。 Yo, yeah. Hey, yo, Yagami back in his Duffy. Back in the Duffy. He's back in the Duffy. よろしくお願いします。Yagami 先生。He's back in that Duffy. Oh, damn, all that taken care of. Shit, look at that, man. All of that taken care of within one go around. All right, y'all. I guess that's all of Chapter 9 right there, man. all in all, I do want to thank y'all so much for the love and support, but y'all definitely tune in because something, I get the impression that, yo, these next chapters, though they are going to be action-packed, they are going to go by very, very quick, so y'all definitely make sure that y'all catch these videos, but all in all, man, it's still the same, man. Y'all definitely make sure that y'all leave a like, y'all share this with any and everybody, subscribe to the YouTube channel, follow my social media pages, but the most important thing, y'all make sure that y'all stay tuned, stay tapped in, and stay locked in, because the juice over here never stops dripping. All right? All right. I'll catch y'all in the next one, man. Peace.
peace, be easy, and as always, y'all stay blessed up.